Man United. Manchester United. Now so they should be humble. They should stay humble. Hey, I say. The moment I get a and Ten Hag. They did not believe in my plan. They will regret it. 15. I remember 15. Hey, that's my jokes. Manchester United, number 15. Guys, program yake ndio mwiza 888 waga tabweranso ndi program ina tinanenso kunena kuti program tizikhala alendo mudaba kuti taonjezekirako lero ndi nzanga moja ande komanso tabaso ndi nzathu ina amene ndi Minister again ndi munthu amene amatsata za mpira komanso munthu amakani kwambiri munthu wokonda Liverpool. Minister again mundipanga introduce ngati ndizimvere chisoni ito. Yeah, isizimvere chisoni. Ili pa number 1 Liverpool. Kuteko the proudest thing to do today pa support ndikhala support wa Liverpool. Ili number 1. Number 1 7 points clear. Ndi zigoliso ndikusogola. Mokuti zitachitika kuti mwatsoka mwina zina zake zachitikira ndi Arsenal achita bo. Tizakubita ni beni pa zigoli. Goal difference. Ande ali confidence la rating. Tikupitilirani. Ande anauza kuti akumenda Strovira kati mwa. Ande namuza titani mutane Ileo ndimawerenga ma comments. Ndimawerenga ma comments ya program yathu ichi. Anthu amuseka ande. Inezo zinandikuza. Kuti pena bake confidence masabona maniyo mwewo yokusokolowera ndikukuza masabona maniyo yokusokolowera on a serious note majeza ali hapa guys. Man United yes is also and serious Man United zikumvesa chisoni fanya kuti banta imagoma ndi basi kabika competition pang'ono zisamakira kufikira kuti there is no like panopati ndeti kutani singawine chiti chonse yani like sisi kukoma olo kama munena munthu uje kachifundo kumakugwira kuti sikucheza kwabwino munthu atakuya zenizeni atakuya kukukwira kumapita kwawo start option kwambiri masapota ambiri malai kunoko nda Manchester United sure was Arsenal yeah kama mkhao kula ntima ina yani ndio kula ntima Arsenal ndilipo kwa Manchester alipo ndio geze ndigulu ngali kumakhumudwa wiki na iliyose kuja ndimu ufakuwa kujeba ndimu kwa sabola wiki na iliyose deno ndimanena kuti tifufuza unena kuti kodi is it makochi kapena ma player kapena ndichani chimbetinga nena kuti zasintha china chili chose because Man United used to be a decent club yonena kuti imakhala kuti nthawi zonse kukangana ndithu kukangana na chikho chicha koma lately taona kuti sungakambirane pano pa za EPL ndi munthu onena kuti ndi Man of course Milandu imakhala pe mukangana koma nacho chilungamo sunganena kuti wa Manchester United angamabwere pa gulu koma kuti hey tikambirane kuti ligi itabanji titautenga ligi ngati mina opangira ande kuti atitenga Arsenal inu muona banji kene I don't know okay poyamba timati coach nanga sechi Ferguson ichi chinayiponyera patali kwambiri ndeti mada ena watiza mvesesa they will catch up Ferguson is a legend yes koma makocha ngati abwera after bene bachi Moyes Van Gaal Ralph Rangnick yongeza ina Giggs Mourinho unabwera Solskjaer unabwera ndandani ase ose wasankha kuti samazi wachimena upanga I don't think ndinkhani ya makocha and you know nditi mwemene yagula ma player ikumagula mene kufunira wina anabwera tipeze anthu odziwa ngati nyina Casemiro ukuthi ali ndi experience ya La Liga awinako cha Champions League tukufunika titsindike mu timu anabwera anthu aje panopataona mena kumachita ma statistics abo Casemiro ndi maero kadi like zimene akumachita bwino kumbali ya zinthu zodabwisa zimene zoti sizitipindulira kena kali konse ati player amene akuponda kwambiri ati anamutenga kuti munthu asamaduse ndizikudabwisa kuti ndikuganiza kwa mtundu wanje zafika pakuti sitingamanenesa maniuka nopo sizili bobo ndikuzotea anthu ambiri akuiya kumano sizili bo anapita akatenga mkulu inake kunyukaso kuti director kaya nchani wangogwira ntchito 3 days wanyanyala inezi zochitika ndichani man inezi zorazanino kuna bwera kuti ati strikers train wabwino kwambiri anatamira kuti sikuja kuna bwera coach wina wake akena kuti the godfather of chanchani akuti coach amene ndi amene amaphunzitsa china Klopp uchi akumakhala number 1 mu league muchi iyo ndi godfather wake ndo amene ati Klopp akazimuta mano ndipo kuti iwo dolo wako uli patipo anyamata amene wauza zinthu umauza zinthu
ndawakuchita ochita bwino ine ndikuona ngati zapitira pa makochi timu ije silipo mwina management kapena chilipo Ronaldo nthawi yakuchoka amanena kuti is beyond a play chabe ndi zikuena kuloyedwa ndi zalodiche zamano kumvekano kuti amene azoona kuti ana mutuko ana umapano pano ndi ase ngana ngasuseso unkumbukira Antony wangochoka January mwe akumenya Real Betis master ase man of the match awili wayamba kuchinya Antony kangochuka ndikuti ntasisi wide sakaoneka mu umangomona kuti wazizira wide njomba zungu ati 360 Rashford bado player bo Rashford game bila wamenyisa Polo kumanyusa wamenyisa Polo Ndikutina zona wapeleka assist wamenyisa Polo wina ndikuchite wabwe wadzuka Rashford ifeyo yajoga bamanyewa United yafika bamatope papa ni matope man muchilungamo chake tinene zona unena kuti mina nina again unena kuti sizikomaso ya kozima koma kuti Arsenal Man City muzikangana muzikhala kuti muli ndi room to argue ndi zote magroup mosema anza amene ali mwambiri ndi anthu amaniwo amwene azikamba kuti chani yona koma maniwo ngamane kuti chani lero uyambira potati ine ndili pa group ina yake timakambapo za mpira group imene yoyo mpaka ndalemba wiki yatha kuti akuluakulu group lisafeto ine ngabona did you see that goal alese just ungowerenga kuti anthu aona sizikukomaso za mpira zithu are we saying maplayer abwino aliko mina titonena kuti makocha asina sentana maplayer ndi abwino asiku kuli ana maino acho maplayer abwino ana amene atabwa mwina mayerekeza amayerekeza ndi maplayer zikulu amwene komano sizikuenda bwino amwene titsamangire maklabu ena Liverpool ilipo pano Arsenal ilipo pano so ndi race imene ande natuza la episode unena kuti akuti achitenga ligi tikutenga amaloza kukamera kuti ife ligi tikutenga sina gife Liverpool ndilo sobo yambira okay ndikupaseni ka background ka timu ya Liverpool yapano vai ino mkwizo wa Liverpool ya kulopo imachinya zigoli zambiri muzaso china chimene mapanga imachinyisaso kwambiri chifukwa chani player tena intensity kwambiri timangopita sala kumangwena season ikamata timakhala mu top 3 all the time timu imene yapanga cover distance yambiri and guess what timakhala mainjeresi wambiri pano uyu ndi coach option mwakuti wangoidekesa timu iyi zigoli zikuchitika koma mudabwisa kuti ndeti kumachinya bwanji because the team doesn't seem scant because zimenezo simuoneka ngulu iwe umangona kuti zikuchitika ndikumbuse January imwe yana 12 points clear pano azibwa 7 chifukwa ya Arsenal kubwera usatenga chifukwa ya kutama kwambiri sawa mpaka ikava distance kwambiri ndo mazio ine nduzoda anthu alibe background ya timu imene yativutisa Everton ndi Liverpool ndi timu imodzi anthu ena sadziwa ndikupasa statistics imeneyo ndikuuza 1892 mene Liverpool inkayamba ndifota anakangana pa nkhani ya rent ndiyena anasamuka mu stadium muchi udaife basi anthu saziwa kuti they just 0.6 miles apart ndi ma brothers ajoti amalimbana ananyanyala muzaka follow zizi tiachinasino tabwera ndimaona ngati ndinava ngati nthawi yawo asifika okay City Arsenal Man City abwera Banfield United ndiko kamba ndi mwakulu amene amoneka ngati akulu abwera Banfield kambiri mbiri you know kuti feti momwe timaliphera kuichinya kwathu ndi kwawo ndi Everton and mpira wa Everton suta bobo last week munola zimene ma red card kuti kwa mecha driver yechabe kwambiri simunganene kuti mwapanga draw ndi Everton last season watched a very good okay ine game manager ayo kutela draw kwa ifeyo iwe something we expect and sizimati zizimusa kuti tapanga no it's okay see what we did today against Wolves taijinya back to our winning ways back to our winning ways tukamenya ndi Aston Villa
tikayipweteka kwambiri simikizane ande nthawi yako amwene mwayankho za Liverpool ande tikutenga ligi akufotokozatu mastatsi uyu awa masitala ndaboza mani akamba Everton ninja iwo last time anatinye muri give nditi olumani fitire bebo kawiri pano mani sitimaluza mani oluba kwathu last season nachinya pona isesala napanga draw apa tukachinya mukachinya pakwa tukachinya kodi argument ndio kuti chani Arsenal ndi marivals za Liverpool yes marivals tukambira nonena kuti ndi marivals pano pachifanya kuti tikungosiyana ka 7 points Arsenal musiyana 7 points ka 7 points ande anthu abantu kuyankhula mukukonda iwe takhali mozi kuchilimba kucha mukukonda anthu anakuseka kwambiri anakuseka ankalivira sana museka kunkalivira ku England the biggest teams according to Zico sungachule wewe pano chifukwa anthu akusekaso kuti ndio manamba mbuli timu yaikulu ndi Liverpool ndi Manchester United amalimbana kodi akulu kutapa tu one muli pa number 3 mzabona funa ziziwika kuti mungapanga Champions League Chelsea pa number 3 yeah this is doing a Champions League not tukapa sina Champions League tukapa Zico kwa Champions League tukapa Zico tukapa ase continue uyu usifuna kusokoneza continue ndikona ngata kunanizira tu akuna mizira banje ndizivira musatawe musatailelo muforokoza anthu anakunena nini ninthayo noti muforokoze ande pachilungamo chake magezi amatitha 12 points zona pano 7 points yes sizo zangochitika zinthu chazo is because pano pa magezi awamba kutopa last game ya Everton sana menye bwino game ya Wolves imene awina 2-1 pakala na Everton yakati ubweza ine ndimaona game chani mageza Liverpool anali chonchi game yose second half yose anaja ndimu ndito nkhani ndio matimu ma player amba kutapa atamanga pano pano amba kuoneka kuti kangati kwamba kutopa ati majors koma kuoneka kuti amba kutopa amenya kwambiri mpira uone game ya Aston Villa trust me sha kupita kawe game isa akatoka po akatoka bond draw after many wakamenya ndi Man City tanga ichinye Man City waiona Man City talking of Man City talking of Man City ndi chinthu chimodzi chimefati kambirane last episode ndiwe timakambira unena kuti tibanera anthu anena kuti tisaipangira off. What do you think? As again, TC to dimene. Let's be realistic. I don't think ilipo timu ingaluze ma game 5 panova osatizana. Ine mwawina 5 osatizana. Sili bwino tu masite. Ngani kumtunda. Mati mamenali mufomu bobo. So, sili mufomu jonjo. Sili mufomu. Ineyo nditakunena kuti let's count it off. Let's count it out. Yes. Ibanga 5 to 4 Man City. Emina top 4. Singa bange bunyina sijana. And top 4 akulimbana ndi Bournemouth. Angosiyana ndi 1 point. Chelsea so siyana so I think it's 1 point. Can 1 and 2. Alipa joncho. But even top 4 is not certain. Don't talk about championship. I mean, is this mutisi ife ndi nzanga? Yes. Tikanga wambovomereza nisa nabemuli pa number 2. Uri bwino. Nabemuli pa number 2. Zero zamba kumwela. Moda baba seated ijo seredo. Seated. Bumba seated ijo seredo mweje ni. And but I wanted to come there. Forest inabwera pa Anfield. Inazati chinya. Zinthu zimene tonse zinati zizimusi. Koma ngati mmatsatira mpira 2 seasons ago the same thing happened. Inabwera pa Anfield inazati chinyaso. So Nottingham Forest to me is more scary than City because matimu amene City taimenya pompa November yemwe. Chani yose fetili pompo uli more scary than Anfield. Stadi yake ando atakugugula. Anthu afuse alembe pa Google kuti the last time Arsenal beat Liverpool at Anfield. Mungadzizimuke. Kale chabwino magaya vemurorera tegu nkhani tinagwera muskesike nditu tunena kunena kuti program ndi 888 bet imene mapangidwa sponsor ndi 888 waka imene mapangidwa sponsor ndi 888 bet so ndi program imene izibwerabe tunenesa tunena kuti kumemani kuti mukhale family yathu. We want your ideas, we want my comments anu chifatu zoti anthu awa afika apa kulelesa kundivuta. So you need to come in timve kuti magazano mukanza banje kuti kodi ingadeke bendi Arsenal kamera Liverpool kamera chakuti so ndi program imene notifies bangana no engage. So ndi program yanu ndithu magayira kambena kwambiri nkhanizi tikambena nkhani yofunika kwambiri ikuyamba Tuesday Champions Man City sees na komupere anavutika anakuyakwiya atu Champions ndi ipeo
ndinzosiyana anditaona kuti kukula mtima kwawo kusunga kule mtima kwawo nzakuluakulu inde game yonera amasogola kwambiri apezo datani apo ila iniyo champions muiona bwanji imene itaendera muona bwanji champions City ndi Madrid ikawinaso Madrid ija ili ndi experience yopya ku Champions League yopya ita kumapanga zina zizi zonse mu La Liga muti ngati apapanga draw zulo inde Champions League sipanga nawo zimenezo inde timu yopya kwambiri inde ase apapane ndi mbayi ndikwizene naye edi apande atakwilizana adani the only way Man City wina ndi kuyamba kumeka chene katha kwina mwina ndi 2 goals or 3 maybe to be safe kumaona papa say Vinicius mkunzi wakali sisi Mbappe za tapo chabwino tunena kuti this program is sponsored by 888bet imene ndi company yodziwa zikabwera nkhanso bet ndende fund aona nyamata kuti amabeta adi so tona amabeta adi anyamatawo so tifandi kambirane za magame amene akubwera amene a champions amene akamba Tuesday so ndizichula game yo timve kuti andi aganiza kuti akaike chani pa tikiti mwina mmodzi mwa inu atapeza ponzeni kupeza kuti wawina mamiliyoni muzandikumbuke so ase andi ndi amandiweyo game yoyambirira imene ikubwera Milani ndi Feyenoord game yambira kuyambira inaluza ikuoneka kuti inawina Feyenoord 1-0 ine game hii ndikupasa straight win Milan pa home though inaluza koje ndikupasa straight win Matali Liverpool muivasa mwina double chance Feyenoord ujerisa ipwekesere ujonjo siya kuti nake be iwona bangabani tukusuntha be to be safe Atlanta Cambridge double chance Atlanta I know inaluza so koma ndikosa ipozipa home double chance Atlanta lingofira ngati imene titalwa zigoli bwa mwina over 1.5 40 yakachinyana mwene ikuko ndi mafera ine ndifuna maodza ambiri Atlanta ndi abo Benfica ndi Monaco Benfica inawina kwa away ili pa home straight win Benfica mozi atu abagwirizana kanya ndalama za abagwirizana Bayern ndi Celtic and Bayern inawina so kwa away kunya pa home straight win Bayern funa ndalama maodza ambiri fa ndi company ya maodzi ambiri chabwino ikawinaso kuibasa solo zigoli win mwinaso over 2.5 goals zakina Hurricane zija zikubwera kwambiri timu ya Bo Sporting ndi Dortmund iwe yande Dortmund inawina 3-0 kwa away ili pa home inde straight win Dortmund ikawina muthongoziwa so kuti Dortmund ya loser zulo kwawo imakonzekera Champions League alayo kuma kuti Champions League yokhati kuchita bwino ndiye imene straight win point yonda okay PSG ndi SB 29 straight win PSG inawina so kwa away straight win maodza ambiri ochuluka kama iwo musagwirizane so ndi straight win PSG ndaluze baba Tom Jerry mungwenda nimodzi ngati drama okay Madrid City imene ambiri kunena kale mkulu kumvesa kisoni iwe mkulu ineyo apostle sindipasa ndipasa zigoli I mean, you never know. These are still big teams. Ntakupasa 1.5. Okay. Double chance over 1.5. Tamvana ndo ntumia kuzizwa. PSV ndi Juventus. PSV ndi Juventus bene pa 0.1. 0.1 ndikupasa PSV. Ichi chigoli mos. PSV ichi chigoli. Bambo. Mbona ba? Awapangira supporter kubeta sitopangira supporter inde inakedusa basi mkulu wanena kuti chani naisana yanke ndikugwirizana ndi awo mwina timu ine kusogolanda 1-0 one goal I think imene itakuibasa to qualify pamenepo because you know second leg imakhala jodi mutha kulolera kuti musawine koma musaluze kachigoli kachi kama kulimbisa ni timu ura mwene tisachinyise ba so pankhani ndama we not sure koma nthani alifusa kuyamba ndima kuti Madrid kadusa aya pankhani ndama we are not sure ile ndimakayo tacheza lero and we have had a good time. I hope you guys also had a good time in the program yanu limenena kuti ndi 888 waka ndi program imene tizicheza ndanthu osiyana kuzibera alendo ndimanena kuti makochi players kana malefu kandi chani unena kuti tizitha kukhala ndithu ndi insight kamene tizikhala ndi information yoyenerera when it comes to football and business odero. So kuchokera kwa ine Emmanuel Phiri komanso mzangayu
Minister again komanso nzanga amene wasenu ande mbutuka tilele kuti tikupanese next episode komanso ndi program iyi imapangidwa sponsor ndi 888bet ndi company meyukayo imene tikudziwa kuti ndiyodziwa nkhani ya betting. Tapita mukapange register mukatenge 100% bonus mukangopanga register next time.